Hi ma'am, welcome back to my channel. Masidi cherry blossom gida la ine Budapest ki basta come duga sigi stairs e si karga a park mathakta park laibedu la ini yengazi ko photo da yam phajare mafam do pink nga ta oiraga do sida kamai tawge du yengazi wa hi thawai tha dore idi stairs e ka bada ni ma khata ngai re yoga da ba sida museum ama zu lai re ama thakka zu lai oh sigi pink king se oi do mal mane si oi do ni amroi ba ka bham do ka dai dan ana khan da huji ki asida lai hobo do oi do mali da ka do ise he lambi ne ba khan badda se lai hobo do male sidi sida ka bham lai ta lambi nga ta ngai ri ba yau bi khre sijini ko sa le to sa de sisina view Budapest gi ma to oi le me da aina lambi ti samna kan rom dai lak pa gi yan nen ta dab to maning hom ta re ba sumaina sina whole view than le ani ko da du bra ngau ta re ai di lai da khar ga ngau ba ga I character pra bibla su lagi ni jadi. Saya cuma tu kena kariba student ki status to ID sticker na pe याद रहा है yadi shina Toth Arpad cherry park tawi na me ai do kaino gumba oina ala ezik tulips ma'am sada men tulips samu yeng bala e yeng phama ma ro to hala ni